Selamat datai baru ngagai channel Yuzia Pai. Ke sekali tu aku deka nusi siti cherita ke udah dikunsi ke orang iya ke ngasaika diri iya ngempu pekara dalam cherita nya. Nyadi jerita ke deka dipekunsika sekali tu ukai semina iya ngujungka jalai cherita tang bisi mega resia ke bedau tentu ulih diterangka kitai ngena akal mensia. Bisi jerita ke semina jerita nyadi legenda tang bisi mega jerita ke nyadi cherita pemendar. Aram, diatu aku deka nusika siti ari jerita nya. Adik kami ke siko tu engkah ja meh nama iya tu Tumas. Iya tu udah lama bebini kira ku nyuna diau enggau kami again udah enda agi bilik laban iya ke ngugi ke bini iya lalu iya diau bilik entua iya. Nya dah tadi lalu dasuh entua iya nyaga bilik sida iya. Nyadi bini Tumas tu tadi anak ketuai nombor dua indu ga nya ga udah belaki ngena ga nya bilik sida seduai agi laban seduai laki iya dah nya udah meli rumah kediri di pasar. Kira nyu na bilik entua iya agi nyadi Tumas tu meh ke dasuh ngibun bilik entua lalu nyaga entua ke laki enggau ke indu nya. Nyadi entua ke laki iya tu udah tuai mayuh reta pesaka ba bilik sida tu. Reta pesaka pengayau ke lebih agi ilang nya mayuh begantung bala tisi dinding da nya dia. Ba tisi dinding bilik besai sida mayuh ilang, ilang lama-lama reka pengayau kena orang kelia munya. Nyadi nya ke dibun tua ke laki iya tu. Kur tua ke laki iya tu ngibun ilang lama nya. Kadang kena bulan sigi dintu ke iya, dipiring ke iya, lalu disengkelan ke iya mah ilang-ilang lama nya tadi. Nya pengelama pengelama tua ke laki tu nya majak tuai penyakit nya majak nalah ubat kena ku jerita nya ngujung ka tua ke laki tu parai, parai tuai. Ke parai tuai nya ukai parai sakit enda temu tuku. Tinggal mentua kino nya siko aja nya agi dibun tudah Tumas enggau bini iya. Nyadi sida iya ke diau ba bilik entua nya Tumas, bini iya, sik ga anak iya, bala uchok iya enggau entua kino nya. Nyadi rumah panjai sida tu deh betingkat bisi sadau, sadau bisi ga pangking enu tinduk. Da baruh bisi ga pangking enu tinduk. Nyadi Tumas seduai bini iya tu tinduk ba pangking baruh berimbai enggau entua kindu nya. Bala anak enggau bala uchok tinduk da pangking da sadau din. Ke nya ku gaya pendiau dalam bilik sida tu tadi. Kira meh udah setaun entua ke laki udah parai ne. Tumas tu nyaga bilik sida iya menyaga keresa-keresa pesaka lama. Tang nya tadi laban ke Tumas tu tadi nadai nemu chara ngintu pesaka lama nya. Enda dipadah ke entua iya kini. Nya meh ngujungka Tumas tu nadai meh ribun ne kiya aja reta pesaka ilang, ilang pesaka nya. Enda diintu enda disemua dikait belah dinding ke nya aja. Nya meh ari siti lebuh deh Tumas tu deh maya malam ne. Iya nyuka angkat ke meh tengah malam. Laban deh bilik besai sida tu deh lampu koridor belah ruai, lampu ruai lah. Sigi nak deh padam ke sida iya belama lampu jelak ke sida terang nya. Ni ke lampu jalai alun nya tadi nerang ke lampu koridor ni ke lampu ruai nya ngujung ke bilik besai sida tu. Kira baka bisi api nya nyu terang bilik besai sida laban panchar. Lampu ari ruai nya tadi. Tang nemaya Tumas tu angkat ke meh malam. Pansut iya ari pangking. Dia iya tak meda tebaka ke mayuh amat ayau orang ba bilik besai sida nya bekesindau ni ke bejalai kin kia kin kia. Dipeda iya. Kenyit meh tudah iya enda nya laban ke enda kala meda tai baka nya ngelama tu. Nyadi ko runding ati iya. Engka orang bisi. Tama la rumah ka enchuri reta meh reti iya ke nya ku runding pikir mula-mula. Lalu subuh iya enda iya lalu muka lampu enda. Subuh subuh nya jenguk ke pala ba bilik besai sida kira ruang tamu deh. Nadai ga meda orang. Meda baka nya nadai meda orang. Enda iya ngibuh ke nya iya lalu ke jamban kin. Wak ke aja nikal ke jamban. Pansut ari jamban sida. Menua iya ka tama agi bangking peninduk seduai bini iya. Ke nya baru agi meda iya orang kesindau kesindau ba bilik besai dia. Tak tebuka iya sekali api nya dia nya. Api bilik besai. Nadai agi meda orang. Dia nyelai ati nya lalu berasai nyelai ati dia jenama betul dipeda ku. Ku iya. Dia nya nang ibuh nya padam ke baru api lalu tama ke pangking awak ke aja. Nya mih ga cherita malam nya deh nya. Nyadi malam ke bukai tai ke nyadi ba bini au ka. Ke nya tadi ke buah bini ke angkat ke meh nya. Ninga tai semetik semetik baka ke besi bepangkek nya deh besabung. Nyenguk bini iya agi bilik besai nama tai nya ku. Semetik semetik besi bela tisi dinding. Nadai ga. Orang ngachau ilang tang bunyi besemetik-semetik. Ngena agi merunding ke bukai. Iya lalu kemek jaman pulai ari kemek. Lebuh iya ka tama ke panggil nyai meda ayau orang baru baka utai ke dipeda Tumas nya. Laban kindu deh. Sigi enggai nyubuk iya. Lalu dibuka iya api suis lampu tu. Nadai agi meda orang. Dah iya muka nya deh nya. Tutup iya baru api nya deh nya. Pasut baru gayau nya dipeda iya. Meda deh nya bulu pego nya majak nyelai ku iya. Baka ke bisi asai ke bisi orang merati ke ari belakang. Asai ke bisi orang gilun meda ku iya. Nya ngujung je lalu tama ke pangking je. Tai iya madah ke laki iya. Awak ke aja. Nyadi reti iya tadi duai iya bela udah kena, bela udah meda utai baka nya. Iya meh pagi nya berandau seduai iya. Bini iya nusi nama utai dipeda iya malam ari nya. Baka nya ga laki lalu tekenyit laban ditumah su tadi deh. Iya mega udah meda utai ke sama tang iya lalu empai madah ke bini iya. Meh aku kala meda tu baka nya ku Tumas. Sangka ku orang juri nya ku iya buka ku lampu nadai ga ku meda orang. Tang nadai ga ku ninga bunyi semetik-semetik besi, ku Thomas madah ke bini iya da nya. Lumpai ga seduai iya ngibuh ke nya. Iya ga hari bukai udah nya. Benung seduai iya ke tinduk deh. Meda tinduk pangking ninga tu ati tekenyit tu bela seretai dani. Ninga tai baka ke semetak-semetak munyi semetik-semetik munyi besi nya aja nyarih didinga seduai ari pangking. Pansut seduai tu seretai lalu nengkilun ke nya nama anak tu nya. Lebuh seduai tu pansut malik ke bilik besai ruang tamu nya tadi nya meh seduai tu lalu perening pangan diri tepeda ke ayau orang bekesindau-kesindau belah nya. Mansang seduai tu lalu tengkilun ke seduai kin. Datai meh seduai aba ruang tamu enta deh bilik besai nya. Enda mukai-mukai seduai nya bela tepeda ke siti mata nya begechinang bela ba tisi dinding ba teluk dinding. Tauka mula iya nadai duai ngibuh nya kumbai mata jelu tang berunding dua nadai ga sida sebilik nupi mayau. Malik agi teluk dinding sida meda bisi agi ga mata nya begechinang munyi besi nya bepangkek-pangkek. Nya meh seduai iya. Majak nyerego bulu bulu pego seduai iya. Nya ngujung seduai nyau lari nama kediri ke pangking. Tang ke ngalit ke ati. Entua iya bilik sepiak. Tua indu tang nadai ninga utai. Nadai munyi tinduk tak tinduk baka selama nya. Duai lalu tama ke bilik pangking duai lalu nambit pintu. Di semalam-malam nya meh seduai iya berunding baka ni ila ngadu ke pekara ke tu ku iya enda kala nyadi utai baka tu sekumang niang apai ke udah nadai. Ku tudah tuai Tumas tu dia deh pemuas seduai iya berunding baru seduai iya bepikir ke deh ngangau ke beliau sida serumah iya. Meda utai nya nama enda utai ke nyelai dipeda seduai iya bebilik nya tadi. Ya mari nya udah pagi nya deh. Nadai agi munyi utai tak semalam-malam ga munyi pagi nadai agi dah nya. Beguai meh seduai tu nuju bilik beliau nya tadi. Tekenyit tudah beliau nya meda seduai ke tama tumu endar ke datai ke bilik. Ngam ga beliau nya nadai mindah sehari nya. Ngam ga beliau nanya seduai iya. Madi gat ke tumu endar ke datai pagi tu kai ga salah datai butang baka ke bisi utai dipadah ke tesau. Ku beliau nya madah ke seduai iya. Tak pia beduduk dulu migat ku iya tu enggau ku makai pagi dulu. Enggai menyadi alus gaut baka nya. Ninga de beliau madah menya duduk meh seduai iya ngimbai beliau nya makai enggau sida beliau nya sebilik dia. Maya makai nya ke Thomas lalu nusi ke utai ke dipeda seduai bini malam nya. Bini nya ke sepiak nadai enda munyi nyengela ke Thomas nya aja ke bejaku berandau enggau beliau. Nya penemu dia utai makai sida nya beliau lalu madah ke iya au migat ku iya negi malam negi aku datai ke ke bilik kita kin meda utai nya nama utai ke dipungsi dia nya ku iya. Lalu tetak kitai pandak ga cherita dia. Iya mari nyudah malam hari hari ke sama nya tadi. Beliau lalu datai ngagai bilik sida. Nya tekenyit ga entua iya tadi enggau bala anak enggau bala uchu meda beliau tama bilik sida bebai ke perengka beliau nya nya entua iya nanya. Nama dia Igat? Ku entua Kino nya nanya tudah tuai Tumas tu tadi. Nya entua Tumas lalu nusi, tudah tuai Tumas nya nusi agi entua iya kebuah beliau nya datai. Nama lalu duduk meh sida tadi begempuru ba bilik besai nya tadi. Ninga tai ke dipadah ke Tumas nya laban lama tu enda kala tai baka nya nyadi. Sida lalu duduk, beliau lalu lalu ngepun ke chara iya meh ngabas nya meda tai ke iya nela tai ke nya. Lama ga beliau tu enda munyi mulut kimut-kimut baka ke kitai bebacha. Nya baru beliau tu bejako. Baka tu tu igat ku iya udah dabas aku semua ku iya. Tai ke dipeda seduai deh nya tisi dinding tadi mata utai ke mirah nya nah sigi mata antu ku iya. Tang ke diatu ku iya antu nya empai ngachau kita sebilik ku iya laban antu nya agi merati ke agi nganti meh nya reti nya tadi. Nyadi ayau ke dipeda seduai deh orang mayuh nya. Iya tadi nya ku iya nyadi ayau nya tadi antu tadi pansut ari ilang ke sangking ke kita belah tisi dinding tu. Megat pia ku beliau nya madah. Nya beliau lalu nanya baru nama tu kala diintu kita ilang pesaka tu sekumbang tua dek kelaki nya udah nadai gat. Tumas lalu nyaut, Nai kala nya ke, ku iya. Nai kala diintu, gantung ke nya aja. Oh enggai nyadi ke enti enda diintu gat, ku iya. Nya ke ngasuh antu tu ringat. Antu ke dalam ilang nya tadi nyu ringat iya kan enda diintu, nyu enda diberi makai, nyu rapar meh nya tadi, ku iya. Nyu patut ngiga pemakai. Diatu antu ke dalam ilang semua nya amat amat ringat nya gat. Nadai jala cara nadai cara bukai nya gat ku iya. Mesti ka dibuai magang ilang lalu diputus kira putus meh kaul kita enggau ilang tu. Ti enda dibuai enda diputus ke kaul kita iya sigi ka makai kita sebilik. Enda siko siko purih pantih kita dempa iya. Siko siko meh nya reti nya ku beliau nya madah. Nitih penemu da aja ku aya, ku tua tudah tuai Tumas enti buai ku dik buai. Nanya ga penemu entua ku dulu ga, ku Tumas ku ida nya. Ninga da penemu Tumas nya lalu nyaut entua ke indu laban ketegal iya agi sayau ke reta pesaka nya deh. Enti ulih adu tan tan ke aja, ku entua ke indu nya nibuh buai. Nya meh beliau madah enda ulih tan ke lama ku beliau nya enti ulih tan pun mungkin dalam dua tiga hari aja. Laban antu tu udah ringat mamat tu ku iya. Nyampat meh kita berunding aku ulih nyaup kita semina ngenan ke kita dua tiga hari lebih ari nya ku iya kita empu berunding ke bukai meri enggau jampat. Anang nyimpan tu kelalu lama laban tu utai tu nyudah nyudah ngan nyadi disimpan agi ku beliau nya madah. Nya mentua ke indu Tumas lalu meri pemutus ngasuh ngetan ke ulo meh ku iya. Ngai mia muai nya, nya meda deh penemu entua iya baka nya. Nitih aja meh tudah beliau nya tadi. Lalu detan ke iya, iya lalu macha mela macha puchau ngasuh ngenan nya 2-3 hari. Lalu temu semua tu nya tak kitai engkat nya dulu ga cherita nya. Ya menyu udah seminggu beliau nya udah ngadu ke ilang nya tadi. Nya deh Tumas tu tadi deh. Lalu sakit iya udah seminggu nya. Sakit mua nya puchat, tubuh nya kurus. Mata nya bekerung, macam lah orang ba penyakit nya. Baik ke sepital, sepital perintah, sepital bayar semua. Ku doktor madah penyakit nadai nadai nama-nama penyakit tu beri ubat baka nya aja. Tang nya tadi enggai gerai-gerai. Tang meda lebuh malam Tumas lalu ngigau selalu nyerauh-nyerauh. Meda orang datai baka ka tama rumah sida nya baka ka ngayau nya ka mumpung sida sebilik puas iya. Kadang belanda ga iya dipeda bini iya belanda mua pintu nambit-nambit pintu nutup semua empuak nya ti lebuh malam hari udah ga pintu ngan belua nang sigi dah dikunchi. Tambit iya baru nyerauh miau selalu madah bisi orang datai ngemai ngemai ilang ka munuh kitai sebilik, ku iya. Ku Thomas nya madah. Tang deh lebuh siang hari deh, orang ke datai ngabas iya udah nyudah sakit. Ngelala iya, sigi ngelala orang bini iya kelala, orang tu kelala, bilik orang tu dini, semua kelala iya magang. Tang enti malam, iya udung ngigau. Bini iya temu iya, kelala iya meh bini iya, sigi kelala iya magang sida serumah enti orang ngabas iya malam. Tang nya tadi udung ngigau. Tang bisi deh maya malam siti nya deh. Lebuh sida iya sebilik nyudah jenak tinduk, dia deh Tumas tu lalu nyerauh. Tekenyit bini iya sepiak nya. Iya madah orang tama tu lalu mumpung pala iya ku iya. Iya nyung kakai pepai indai ngakai ngena medih malam nya lalu dibuka bini lampu. Tak deh Tumas lalu ngkakai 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 megai rekung. Nama deh. Lalu malam nya em Tumas nya lalu parai baka ke bisi orang bisi orang mumpung ku iya. Lalu parai malam nya lalu parai amat meh nya ukai te parai bula-bula udah iya ke nyebut parai iya kutu ku iya bepumpung orang pala udah iya ke nyebut nya iya lalu mutus ke seput iya malam nya. Lalu begau meh sida sebilik malam nya lalu bepadah ke sekayu rumah madah ke Tumas tu. Nya udah parai. Nya beliau nya pun udah datai ngesah penusah sida nya. Nya beliau lalu madah ngagai sida sebilik iya udah tembu ngintu pemarai tudah tuai Tumas tu tadi madah bejako baru. Bisi ku madah antu ba ilang tu sigi agi ka ngiga mansa agi sigi agi ka muna enda chukup ba siko tu laban sida nya rapar. Ku beliau nya madah tang kita enda mending ka aku. Nya enda ulih ka aku nyaup kita da nya ka. Diatu berunding baru meh kita ku iya. Aku nya enda ulih nulung kita agi lebuh tu antu tu majak sekuat-sekuat. Ti kita ka muai tu ngiga beliau ke bukai ke lebih agi. Temu agi ari aku, ku iya. Aku mina ulih nulung aja. Enti beliau nya bisi datai, ka ga aku enggau nulung, ulih ga aku enggau, ku iya. Tang enti kediri ku iya, enda alah aku tu, ku beliau madah dulu, ku pembantu tu nyudah kering, ku beliau nya madah. Ninga deh munyi nya tadi deh. Bini tudah niang Tumas nya pulai ke niang bereti nya tadi laban iya nyudah parai. Setuju mih iya ka muai nya tadi tang indai iya belumpai munyi. Enda munyi. Ninga utai anak atau ke bini Tumas ka muai nya. Ari siti telefon, indai iya ngagai menyadi bini Tumas nya tadi deh. Ngasuh pulai ke menua, pulai ke rumah sida rumah panjai lalu ngemai ilang nya ngagai rumah sida iya kin. Dibun din laban bini Tumas tu enggau anak iya deh kira kuchok iya meh nya. Bela udah setuju ka muai ilang nya enggai ke nyadi baru utai kena manah ba rumah sida nya tadi. Ninga dulu nya datai meh menyadi siko nya tadi sida lalu datai. Nadai nemu meh tudah tuai bini Tumas tu tadi. Menyadi iya lalu ngemai ilang nya pulai ke pasar kin ngagai bilik sida iya kin. Nya bini lalu tekenyit enda dinding sida nya nadai agi ilang iya lalu nanya indai kini ke ilang kitai indai ku ilang pesaka. Nya baru indai iya madah ilang udah dibai adik dek pulai ke pasar ku iya. Lalu nadai meh jako meh tudah tuai bini niang Tumas tu tadi. Meda dek pengawa indai ku nya mangat enda mending. Lu delak ke baka nya aja seduai menyanak aja bini Tumas enggau anak tadi enda ga meh jaku dik. Iya meh kira seminggu dua ku nya ninga rita laki iya nyadek iya tadi. Nyu tabian nyu baka tabian tudah tuai Tumas nya udu ngigau semua meda utai ke nya ke nya. Endur baik pulai ke rumah panjai nya ngujung ke bini Tumas nya lalu meda penyakit nya baka nya sebaka sekali enggau laki iya. Nya meh duai menyadi tu tadi lalu berunding, berunding amat ngasuh ngemai ngumbuk indai iya tadi muai ilang nya ilang ilang pesaka lalu mutus ke kaul sida sebilik. Meda deh baka nya majak ngumbuk baka nya. Nya tebuka ga ati indai iya tadi indai entua kindu niang Tumas nya tadi deka setuju muai. Seduai lalu meda udah setuju baka nya lalu bini Tumas menyadi iya. Enggau anak niang Tumas nya sida tiga lalu agai bilik beliau sida serumah nya kia madah ke udah setuju deka muai lang nya deh. Tai deh sida de bilik beliau nya deh nya beliau nya lalu madah enggai enda enggai ngiga beliau sekoda meh endo ku iya laban aku nya udah nalah ku nya ke nya udah majak kering ku iya. Nama deh pulai baru sida de ke bilik berunding telefon ka betanya kin kia nasit endar ke. Sida tu tadi tetemu ka bisi ga beliau ke siko kena jauh ari rumah panjai sida iya. Nama deh nyenurun meh sida tubuh tiga tu tadi ngambi beliau nya tadi ngam ga beliau tu baka ke udah atur Petara nadai pejalai bukai. Iya pun lalu setuju begulai enggau beliau sida iya serumah iya ngadu ke ilang pesaka sida ba bilik entua Tumas nya tadi. Lalu malam nya meh sida berengkah ngadu nya. Tuah tusur ja beliau dua iko nya. Nya ko jerita ditusi bini tudah niang tuai Tumas tu tadi. Nya nyudah kira meh sejam lebih seduai bepuchau dia bela besaup ngadu nya. Nya baru seduai lalu bejako segulai seretai seduai bejako duai lalu madah. Dah ku iya udah tembu pengawa tu. Nyadi antu ke dalam nya meh udah setuju pulai pulai ga endur diri jadi ilang tu kira ke pulai besi baka selama meh nadai utai agi ba ilang tu. Nya tadi ko beliau nya anang ngibun sekali kali ilang tu enggai ke nangi ke bala antu nyadi tama deh laban kitai enda nemu ku iya. Enda sigi mesti ka dibuai megang ku iya enda tau diibun laban kitai enda nemu nya ko beliau nya madah. Nama deh pagi siti nya anak anak tudah niang Tumas tu lalu ngemai bakih iya ke serumah enggau iya dia. Seduai lalu lalu muai semua ilang nya kai agi penai iya din jauh tengelam nya kira tetiang enggau batu. Kira ke jauh ari rumah sida ba lubok besai kena jauh ari rumah sida dia. Nya seduai muai ilang nya. Udah ilang nya dibuai, udah dintu beliau dua iko nya dia dipuchau lalu diberi ka ai lema semua tudah laki menyadi niang Tumas tu tadi. Lema nyu pulai nyu gerai pulai baka selama ise iya nyu nadai kurus mua ke puchat nya nyu balik baru nyu bisi darah semua. Kira geraim tubuh nya tadi nadai medih semua. Neh. Ka nya aja meh cerita ke kala ditusi ngagai aku ilang pesaka nya tadi. Nya aja ari aku. Terima kasih.